Ukhona yini munye make lo ngasithandazela egameni likaJesu? Hallelujah. Hallelujah. Sicela kuthatha lithuba sibusele ingcebo yenkosi khona emkhathini wethu. Sivusele bobabe, omake. Sivusele nabantu labasha bonke egameni likaJesu Kristu. Amen. Alokukhethekile sicela kuvusela ama-speakers alomhlangano la ngona uNkulunkulu asikhethele wona kuye sisi Queen na Mfundisi Gule sabavusela nabegameni likaJesu Kristu. Sivusele tivakashi tethu from all sides ngale kwaleli egameni likaJesu Kristu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Siyacela bazalwane ukuthi sivule bomoya bethu, sivule inhlitiyo tethu. The God of Abraham, the God of Isaac and Jacob is in our midst. The God of our fathers is here. Asikhondi lo munye uNkulunkulu, sikhonda yena loyo who was there. Ngicela sive sivula abazalwane without a waste of time. Siyabuhlonipha bukhona baNkulunkulu emkhathini wethu. And we are not surprised. Ngicela sinawo ungabi surprised. Ngwakamvubu sibongo njengoba sashito ngingosibusiso ligama lami. Ngikhonda lapha eTole Stegi egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngishadile bazalwane, ngizethe intombazane kaDlamini nayo lengiyithandzako. Amen. Praise God. Ngicela sivule le theme yethu masinyane sitawuchubekela phambili. Sicela sivule le theme yethu masinyane bazalwane. Oh Jesu. Luke chapter 19 verse 13. Ngicela sithathe nje 13 na 14 kuphela. Lenye lesitalisebenzisa li verse, it's Daniel chapter 5.
ngifuna verse 25 na 26 to 28 kakhulu, but ngenteka singamfunzi kumele nje ukuthi ninje sitalisebenzisa sichubeka Daniel chapter 5 verse 25. Luke chapter 19, verse 13. Before he departed, he summoned his 10 servants together and charged them, I am entrusting each of you with $50,000 to invest while I am away. Trade with it and put the money to work until I return. Verse 14. Some of his countrymen despised the prince and sent a delegation after him to declare before the royals, we refuse to let this man rule over us. He will not be our king. Verse 15. Okay, no. Ngicela ke lapha phela sifundzele ngeSiswati. The same verses. Tatimtonza. Asikunakeni ke lokho. Asikunakeni ke lokho. Gansi Ganzi takhamiti tatimtonza. sikubambena again. Gansi takhamiti tatimtonza, sorry. Tatimtonza lona lokungiyena aniketa. People around babengamthanzi lona bekade aniketa. Anzi kusho njalo kambe. Sihloko seluthi occupy until I come. Dathi mcedzela lo verse. Ganzi takhamiti tatimtonza. Ngako tasetithumela tigijimi kutsi tiye ubika tifika tithi asimfuni lo muntu abe yinkosi yethu. Praise God. Takhamiti tatimtonza lolo niketile. Wabaniketa le mali ukuthi abahambe batalise. Bayitalise ngebuningi babo. Lela kumele bayitalisele khona. Labantu babengayifuni le nkosi leniketile. Okay. Hosanna to the highest. Hosanna to the King. We sing Hosanna, Hosanna. Hosanna to the highest. Hosanna to the King. We sing Hosanna, Hosanna. Hosanna to the holy place. Hosanna to the King. We sing Hosanna, Hosanna. Hosanna to the Hosanna to. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. We sing Hosanna. To the highest, to the holy place. Hosanna to. Thank you, Jesus. We sing Hosanna to the early Hosanna to. We sing Hosanna.
ngamunye tolishuma tibita kodwa liphaphe lichaza ngalo 3 of them abaniketa wathi ke hambani la bathuma kibo babe ngamfuni yena. In other words, laba bathuma kubo bangathi bangayideki insaba yakhe kodwa noma ngathi bangayideki kodwa emandla wena wabanika athambani khona. Hambani nikhona niyoyanzisa lento le. Occupy it. Bathi bafundisa basichazela our speakers. Oh Jesus. But occupy it. Lasho ukuthi noma ngabe sekubitani but umsebenzi wenu do the business. Oh Jesus. Young people. Le mali asesebenzela igama le mali singabe siyakhashana. Le mali labanikayo nabathi ayoyitalisa. Wahamba nabo bayaphila kubantu labangakholelwa kulomuntu. Lokhu lesinike kona young people. Sinike into abantu labasayiquestiona nakaloko. Sinike into abantu labasayiquestiona nalo kodwa ke lokusala komnikati usiniketile. Kuthi le nto lena sisebenze ngayo le. Le nto lena sihambe ngayo le. Siniketwa into neMapostle Bhengu lahamba solakhala ngayo ukuthi hayibo kukhona into lengikhalako to a certain generation. Siniketwa into leyaprofethwa. Asikaniki into lethandazwele ngithi kodwa saniketwa into leyathandazela kumsungulwa lenkonzo. Basingathandaza thina kodwa khona lowathandaza ngono. Noma sekumele hamba yongoba umfana wakhe kwamthela wathi ngimgwabe ngendlela labaye ngoba ngitsaka na into kuyawuniketa abantu. Siniketwe amandla. Siniketwe amandla. La mandla lawa, it's a dunamis power. Siniketwe siqhumane. Siniketwe siqhumane. Lento lesinikwe nakufuna ngabe asakhonta khonti kangako. Nebantfu labangene banjalo emtimbeni physical bajike banjalo. Ngoba lenzawo lena ufuna nganyakade amandla. Lenzawo lena ufuna ngabe inyakade amandla umuntu aqhamuka lapha. Nalabahlabelako bahlabela into lelavuka amandla. Singene ke ngichubeni ke. Sasebenza sa understand into yamandla ngesingene ngiqhubeni. Ngeke isikontrole kangako inqhubo yethu sitawukontrola amandla inqhubeni. Inqhubo sitayibamba ngemandla. Angenhla. Singayibambi ngengqondo. Lokusibulele kubamba inqhubo yethu ngengqondo kunethi sibambe ngemandla. Uyabona nasibambe inqhubo yethu ngemandla. Nasibambe ngemandla nje. Noma sesivula inkonzo basihlabela sibabethu asezulwini sitawuhlabela semandleni. That's our procedure. Kodwa baba wethu osezulwini sibamba inqubo yethu ngemandla. Maliphathwe ngobungcwele igama lakho. La nqubo yamandla lena sanikwa indvodza lebeyisemandleni. Yathi ngifuna leli konzo lena ihambe ngale nqubo le. Kodwa kuzisebenze kahle kufuna abantu abesemandleni. So they understand. Uthi ke hambani italisa lena. Lo wanika 5, wanika hamba ubuyana sokuyi 10. Kanjalo. Ngicela kungayi lona lomunye. Ngicela simbeke ecenje siphile sishaye ngathi akekho. Sikhulume nganaba labakhona kumultiplier lento le. Lamandla lesinike wona yakhona kusebenza. Labantu abayifuni le ndvodza yemandla kodwa bayawatsinga.
bawadzinga sisemkhathini wabo sihamba ngawo kodwa abaphilisa lamandla ukuthi bayiqonze lendvodza lesinikete amandla. Holy Spirit himself. Kwasuka boDaniela bathunjwa ku-70 years baye eBabylon. Nabafika leBabylon as understand-ke umbhali nakathi Jeremiah nakathi lela nithunjele khona dala nani multiply occupy until the 7 years aphele. Lela nithunjele khona. Ungasi boDaniela babanayo leyo mentality la yibo. Uthi Daniela nakafika la ukende yatonke igame chapter 5. Ngithanza ke lenzawo lethi nayi inkosi lapha ihlete ethembelini. Ihlete esigodlweni lanza titsha tasethembelini la uNkulunkulu eJerusalem lanza titsha tabuya la. Ngoba labantu abayiqonzi lenkosi esinikete amandla le. Sathi lanza tahlala la titsha. Base yanathi bonke nabomkakhe nabantwana konke bahlala bajabula. Kuthiwa kwase kusenjalo ekhathi ne-celebration kwase kubonakala umuno. Wabona ngile nkosi. Bona hayi lo mumuntu wabona ngile nkosi sho nje papa inkosi yawubona umuno lapha elibonzeni ngisho libonza mina hayi umhlaba libonza lungabi manje libonza ubhala. Unfortunately akatanga ukuthi mbhalo omuno lo bhalwako ikhashana nge-interpretation nangabe kungakhona lokufunza nje. Umbhalo omuno lo bhalwako loya kuthiwa yakhathateka yaba madima kwase kuqhamuka munye nebathebuli sebasangene ukuthi kutawendekani. Kwathingeka umuntu otawuchadula lendvo leya lo tayifunza aphinza i-interpret asiku-interpret ke mahala kuthi ngabantu basemandleni to interpret kuthi ngabantu laba connected somewhere emandleni ukuze bakhone ukufunza baphinza ba-interpret le nkulumo ledide emakhosi. Kuthi waqhamuka hayi bonelo lutho wena phakathi ukhona one of bathunjwa lokhona la emkhathini wethu kufuna landve unamoya wabonkulunkulu. I'm sure ukuthi angayiletha inqhazelo yalombhalo loya. Kuthiwa siyalanza Daniela soba kangena nje eminyango ungathi washaya isihluthu wathi nilelo lutse wena waphakathi ngingidanyela lo munye wabathunjwa bakho. Kuthiwa inkosi yami emukele yathi ngibona umbhalo lapha awuchaze lento. Kuthiwa Daniela wasonzela ngemandla nangemagunya. Kuthiwa uyayichaza lento mene tekela. Lo mhlaba lona udidekile udzinga abantu labatawuchaza imibhalo lefihlakele. Lokhu lasinike kona uNkulunkulu ufuna sambe siyawuchaza ngako tive temhlaba. Mana tichazwa abantu katana. Ayichazwa abantu laba ordinary. Ayichazwa abantu benkonzo. Bantu abakhulile esondweni. Kukahle ukukhula esondweni kodwa kufuna undlule kube khona la ufika khona. Ufike kumnikati afika kunike kuthi hamba uyosebenzisa lento le. Hamba usebenzise lento. Kuthi abanika ngamunye hambani kusebenzise. Lokhu lasinike kona kwekuthi sihambe siyawuchaza ngako. Le ngaphandle sichaze imibhalo lengachazeki. Africa is waiting for us. North Africa, Cairo is waiting for us. Agameli bantu nje. Agameli bantu nje. Occupy it until I come. Hambani lento nihambe ngayo from Cape. Nihambe ngayo near Cairo. Nihambe ngayo North Africa.
nihambe ngayo le ndvo le, nihambe ngayo, niqatulula timfumbe njengaDanyela. Ngoba lena uyaticatulula timfumbe, i-local church ngeke ifane nanehlobo lebantfu loluthathu occupy. Yabona lama minutes nilafunza lekulesini. Lama minutes nilafunza lekulesini le. Labasha, ngoma labasha noma lekulesihlanu. Lama minutes. Angithi process. Yala ekhaya. Yevumani. Angiphesha la ekhaya. Njengoba sengasafunde nebhala ama minutes ngabo lesine nabo sihlanu nini. Ngikhuluma nani namhla mina? Ngifuna ukuthandaza. Kunentombazana bengifunzele ama minutes mina. Ngangifika endlini ngumkami uthi noma ingigejile labasha kodwa ngiyathi ukuthi ama minutes nakafundwe ngibani. Nakafundwe ngibani. Kunento akuqubuka phakathi nje emfundweni ngithole isambulo selisuku. Iwaqangaza intombazana ama minutes angikhulumi ngafika evini lenkosi. Njengoba ningafuna ama minutes nje nini ngibukeni kakhulu njengoba ningafundi inkosi entenweni nithi yini enifole. Forgetting with our fathers. Badalwe ngiwo lama minutes. And basishiyela le ndvo le. Kukhona la sishoda khona thina nani. Kukhona la sishoda khona thina nani. Kukhona la sishoda khona. Ngicocela umkami ngithi. La sisi. Le procedure la ekhaya. Kukhona sengikhuluma kabi khona. Phela nasengikhuluma ngibhizi nasengikhuluma vele le mission. Ngicela ke sisi, le procedure la ekhaya ingaphazamisi. Asiphazamisi futhi ayina inkinga nje nayo lencane. Ithi singahlotshanyana lebantfu. Because asikwati kuyihlaba kanti lo msunguli beka sinakahamba ukuhlala ematuba ngalana ngala khulume naye. Indvodza iphethe iprocedure ngala la sishiya nayo. Hlala lituba likhulume indzaba ngale ndvodza. Oh Jesus, oh Jesus, oh Jesus. Kwakuyindvodza le extraordinary, indvodza lengasiwa normal. Lele sikhala nganje iproject